Республикӕйы цӕрджыты риссаг фарстатӕм ӕркаст Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков дӕр. Радон хатт байхъуыста адӕмы курдиӕттӕм. Адӕмимӕ Михаил Скоков ныхас кодта министрадты дӕлхайӕдты разамонджытимӕ. Бабар сын кодта сӕ фарстатӕм бӕстонӕй ӕркӕсын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиӕттимӕ министрмӕ ӕрбацыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ сӕйрагдӕртӕ цӕрджыты ӕууӕнк пъӕлицӕмӕ, стӕй адӕмы хъуыддӕгтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсыны цаутӕ. Суанг ма дзы мидхъуыддӕгты министрадмӕ бар чи нӕ дары, ахӕмтӕ дӕр разынд. Уыдонӕй иу Михаил Скоков закъоны домӕнтӕ йӕхӕдӕг бацамыдта. Зӕгъӕм, пенсиисӕг Сергей Элбанян ракуырдта, цӕмӕй йын йӕ фырты ном сӕнусон кӕной. Уӕд мидхъуыддӕгты министрады хайады кусӕг уыд мидхъуыддӕгты министрады хайады кусӕг службӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард фӕндаггон фыдбылызы. Михаил Скоков ын бамбарын кодта, уагӕвӕрд хынцгӕйӕ кусджыты нӕмттӕ мемориалон фӕйнӕгтӕм бахӕссыны бар кӕй нӕй, уый. Курдиӕттӕй уӕлдай ма Михаил Скоковӕн бузныджы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ чи ӕрбацыд, ахӕмтӕ дӕр уыд. Цӕгат Ирыстоны сабырдзинадыл зӕрдӕйӕ кӕй ауды, уый тыххӕй. Уӕдӕ сӕ министр йӕхӕдӕг дӕр ӕнӕарфӕйы ныхасӕй нӕ ныууагъта. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ мидхъуыддӕгты министрады дарддӕр дӕр араздзысты.